Tua ciangin ah beh kum sum pen 2008 kum dong lo, kidong lo a 2009 kum pan 2010 i don inn 31 panin ah inn 28 in pia zo a, tua ciangin ah 2010 kum inn 30 in pia in ah inn khat a pia nai lo suak hi. Tua a khin nai lo suak hi. Hi in ah a khin nai lo te in ah hanciam in ah hih ding kisam mahmah ding hi. Tua ciangin ah tu laitakin ah beh inn pen inn 31 i omna sungah pawlpi, biakna pawlpi pen guk om hang a, AG ah inn guk, VMBC ah inn 10, SCD ah inn nih, PCBC ah inn khat, AG ah inn 10, EBC ah inn nih, ci bang in ah om hi hang. Pa Sian Tung Nungte innkuan in ah amau Tahan ang paisan ding tak ciangin ah nisim in tawh nitak khat kiapihna nei hi. Tua ciangin ah mo nopna ci ni. Mo lakna pen 2009 kum May kha in ah Nang Zam Mung zi Pa Zamte makai in ah amau tui mo yakpihna va nei. Tua ciangin ah 2009 kum ah September kha in ah Thang Muan Pau zi dingin ah Pi Dawi Ta ah pihna kinei hi. Mo lakna. Tua ciangin ah mo khakna 2010 kum July kha in ah Cing Go Mang mo khakna kinei a, 2010 kum ah October kha in ah Muan Nu Cing Muan Hau khakna nei hi hang. Tua ciangin ah dahna lam pan in ah 2009 kum October kha in ah Tang Pa Suan Lian, Pa Go Khan Thangte inn pan in ah vuikhiatna nei hi hang. Tua ciangin ah tu October kha in ah tu kum 2000 kum October kha Nu Mang Kawi Zangkong ah sisan ni. Tua ciangin ah hih a tunga nopna le dahnate ah innte kuhna uh tam ngai hi. A tamzaw in keng se lo ciangin ah tua mai lamah i hanciam mahmah ding. Eima thukimna tawh hi a ciangin ah hih nopna dahna innte kuhna cia an tang hai ni pen hanciam ciat ni cih zong tua kipulak. Tua ciangin ah 2010 beh meeting ah Khuado pawi an kuang hong luikhia a sum in ah 310,000 pia US om Bawngkhai innkuan le unau teng tungah lungdam mahmahna ko in matan i ten hi. US om innkuante unau teng min in ah hong zasak ning. Pa Nang Zam Mung, Pa Nang Sian Sum, Pa Nang Lam Thang, Pa Gin Lian Kham, Pa Thang Suan Khai, Pa Thiam Lian Sang, Pa Gin Khat Kim, Tang Pau Lian Nun, Tang Suan Mun Mung, Tang Pau Sian Tung, Tang Thang Biak Siam, Tang Za Man Muan, Tang Thang Lian Sing, Tang Khen Khan Sum, Pa Hang Khan Zam le Pa Thang Zam Mangte, amau mi 16 uh hi. Hih bang pawi hong pian theih nading, phulum phul nading leikhan phet a cih mah bangin ah makaipite nupa le sum ngah nadingin ah hong semkhia Pa Zam Mangte tungah lungdamna thu i ko pha hi. Hih sum 340,000 zatna singtan pen mitim kik ah hong pulak ding uh hi. Bawngkhai innkuan mimal Topa Pasian in thupha namkim hong pia ciat ta hen. A hong pulaknate sung panin ah tua tawh i etkak in ah beh kipawlna i neih toh pen 99 kum pan a i kipat toto hi in ah 2005 kum ciang pen 200, 99 kum panin ah 2002 kum ciang pen kum khat a 120. Tua tawh kidong, tua ciangin ah 2003, 2004, 2005 kum pen 200, tua in kidong hi hang. Tua khit ciangin ah kipaito kik leuleu ni laitak ah 2006 panin ah 2006 panin ah kidong to leuleu in ah, 1000 ta i don hi in ah, hih laitak ah kei i ciaptehna den in ah thuzekpipa nong genna pen inn 28 in ah pia khin ci in ah, 25 hi a ngei in ah, tuate i kipawlna tawh zang khawm. In tua teng tawh 2007 kum a tua pen kipawlna sum tawh i ankuang sum tawh dek a zang khit. Tua khit ciang 2008 kum tak ciang a gamdang panin ah ankuang lui nading ah ankuang um nading teng nih hong kikhak. Tua teng nih hong kikhak teng pen en a tua hong om kei kha leh ci-in ah tua laitak ah sum ankuang a dingin ah ci-in ah na gel to in ah tua hong kikhak teng i teng khat, teng khat zangin ah tua ei kidon teng tawh gawm in ah tua tawh ankuang lui tua beisak leuleu. Teng khat a cian lai pen summet inntek nu, Nu Buai zangsak in ah tua ama i summet teng le i teng khat sik. Tua teng pen zang in ah 2009 kum in ah tua ankuang umna nei leuleu. Hi nung kum 2009 kum pen 2008 kum ah sum dong lo i ciang a, a fund sum a kici a om nawn lo hi pah. I pawlna sum te khat zaw lut nawn lo. Bang hiam cih leh 2008 kum ah en dong lo. A let cian pen teng khat. Tua ciang a summet za tungah pek thum met tawh Nu Buai i zatsakna tungah 12,000 hi in ah i sum bulpi pen 112,000. Tua ciang hong gen a kisam om le tel lohna om le kidong ni. Sa ding dan bang na ban pai sung ni i kikup ding le i khensat dingte a banban na khensat suksuk in ah i do suksuk le hang man na kei ding cih man na. I kipawlna sum vai a beisa 1000 tawh, kum khat in ah 1000 tawh i kipawl hi in ah tua va khensat suksuk ni. Kum sum pen i neih loh. Koi tu, koi tu le ngan kha kei in ah. Tua ma pen kei kong kan ko nai lo na. I pen dang a suan i le i le. I mawh pai ciang a mawh ka ngel ding. Tua mun sa taka. Dena kum tu ci taka. Taka kibu ciang a i langgui khawng tawh man kilamam lai te i zit pian in zong a hoih bek ci lel mai ni. Ka sung khawng in ka na vaihawmnate sungah committee cih pen ko dena muanpipa cih mah pen ko teng in ahi zongin ah a lo thei lo in ah i pate hong pai zozo ding te pen sama ka na kikuppih ziau den hi. Ka ngap pa khe U Dal ka pa cih bang dan hong pai hong tung zo ding ah a nai teng cih bang dan in ah kisam a tang in a kikum ziau. Tua munte ah tu kum sung in ah bang mattan ten lo ding in ah i theih ding in ah ka na vaihawmte uh a ka na koihte uh ci nuam in ah i la ka gen lo bang a nunung penpen lam ah tu tung in i tutkhop lialian a pen a hang in ah zammang hi deuh hi. A vekin a sum khiat a kibang phial. Hih bang a pian theihna ding pen zammang ahi, inntek a inntek pipa ci leng kikhial kei cin. Hih dangin kei theih ma in ah bangbang ahi zong inntek kual pen i a dingin ah i zumpi pha deuh. Ka theih ma in ah Pu Hang i makaihna tawh na tampi tak pen i beh sung khantohna ding na tampi tak vaihawm a sepkhiatna khangno teng pattahna tampi tak om. Tua zong in ah ka muh khakna kikhial khakna inntek ah Pa Thang ka theih khit ciangin ah pate kikholh dan bel thei khol kha in ah a tate tungah a mai ngaihsutna tate tungah hong ngak ziah pen khantohna ding pilna ding ahi zongin ah khempeuh ah an khing midang pau le an khing tui bo khang theih ding cia lunggulh ziah pen a dangdangte sang kithei zaw pong in tu hian laitakin ah pen zammang pen hiah committee sung panin ah Cinte zongin ah U Mangte zongin ah a na kiho khau in ah a lunggulh hi mawk ahi le veidan kibang lo ka cihnopna bangbang in ah thupi ka sakna hi. Tua teng kong gen ciangin ah nidang in ah ka theih nai loh lai in ah Pa Hang, Pu Hang khan lai in ah na lampi lak na na zek dih pen i nu i pate na thei thei ni. Tua ciangin inntek ah pawlkhat ta ding in ah Pu a ding Pa Thang in ah pawlkhat ta ding Pu in ah pawlkhat ta ding Pa hi in ah bang ko pan man a zong hih bang lamsang pen ahi ding ciang mah in ah vei mahmah. Tuna pen gamdang ah kum tampi tak a om hangin ah zammang khat in ah hih bang pen a ngaihsut pen thupi sakna.